Cluich Teanas Còmhla, Cluich Teanas. Bwyd yn fawr at y seders. Cluich Teanas Còmhla, Cluich Teanas. Bwyd yn fawr at y seders. Cluich Teanas Còmhla, bwyd yn fawr at y seders. Cluich Teanas Còmhla, bwyd yn fawr at y seders. Cluich Teanas Còmhla, bwyd yn fawr at y seders. Cluich Teanas Còmhla, bwyd yn fawr at y seders. Agus cwm suasa! Woo! Ma hyn! Cwm suasa bawr! Woo! Cwm suasa bawr! Woo! Greva! Ma hyn! Woo! Cluich Teanas Còmhla, bwyd yn fawr at y seders.